Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Dan tidak lupa berselawat kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabatnya. Dengan mendengarkan cerita ini akan menambah ketaatan kita, kecintaan kita, rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya kehidupan di dunia ini hanyalah sementara dan kehidupan yang sesungguhnya adalah akhirat abada selama-lamanya. Maka untuk itu lagi dan lagi kita tambah ketaatan kita kepada Allah dan Rasulnya. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang keterangan Abu Al-Hasan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mencegah perbuatan menciptakan rasa takut pada orang Islam. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Abu Al-Hasan radhiyallahu anhu, dan ia adalah seorang sahabat yang menyertai perang Badar dan Baiat Al-Qabah. Ia berkata, suatu ketika kami sedang duduk-duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba seseorang lelaki berdiri dengan menanggalkan sepatunya lalu meninggalkan tempat itu. Seorang lelaki yang lain menyembunyikan sepatu itu di bawah tubuhnya. Ketika lelaki yang keluar itu kembali, ia berkata, "Di mana sepatuku?" Mereka yang duduk di sana berkata, "Kami tidak melihatnya." Kemudian lelaki yang menyembunyikan sepatu itu berkata, "Ini dia sepatumu." Melihat hal itu, Rasulullah SAW bertanya, "Apakah alasan kamu untuk menakut-nakuti seorang Muslim?" Lelaki itu menjawab, "Ya Rasulullah, aku hanya ingin bergurau saja." Namun Rasulullah SAW tidak dapat menerima alasan itu, lalu beliau mengulang-ulang pertanyaannya itu sebanyak 2 atau 3 kali. Dilanjutkan keterangan beberapa orang sahabat mengenai hal ini. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, katanya, kami bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu perjalanan. Tiba-tiba seorang lelaki memukul untanya, sementara seorang lelaki yang lain mengambil anak panahnya lalu mengarahkannya kepada lelaki itu sehingga lelaki itu menjadi ketakutan. Melihat keadaan demikian, Rasulullah SAW bersabda, Tidak halal bagi seorang Muslim untuk menakut-nakuti Muslim yang lainnya. Dalam riwayat Abu Daud dari Abdurrahman bin Abu Layla dikatakan, sahabat-sahabat Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberitahu kami bahawa mereka telah mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu perjalanan. Salah seorang dari mereka tertidur. Beberapa orang dari mereka menarik tali yang ada pada lelaki yang sedang tidur itu untuk menakut-nakutinya. Melihat hal itu, Rasulullah SAW bersabda, tidak halal bagi seorang lelaki Muslim menakut-nakuti seorang lelaki Muslim yang lain. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Sulaiman bin Sarad radhiyallahu anhu bahawa seorang Arab Badui mengerjakan solat bersama-sama Rasulullah SAW. Ketika itu lelaki Arab Badui itu mempunyai tanduk yang digunakan untuk mengeluarkan bunyi. Beberapa orang dari mereka mengambil tanduk itu. Setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam selesai memberi salam tanda selesai solat, lelaki Arab Badui itu berkata, "Mana tandukku?" Lalu mereka yang mengambil tanduk itu tertawa-tawa. Melihat keadaan demikian, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari kemudian, maka janganlah menakut-nakuti seorang Muslim yang lain. Dilanjutkan kisah tentang memandang rendah dan menghina seorang Muslim. Keterangan Aisyah, Atta dan Urwah mengenai Usamah bin Zaid. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Aisyah radhiyallahu anha, katanya,
Suatu ketika Usamah bin Zaid tertabrak daun pintu sehingga dahinya berdarah. Maka Rasulullah SAW pun bersabda kepadaku, keringkanlah darahnya ya Aisyah. Tetapi aku tidak menghiraukannya. Maka Rasulullah SAW pun menghisap darah yang keluar dari dahi Usamah itu sambil berkata, sekiranya Usamah ini seorang budak perempuan, pasti aku akan memakaikannya dengan pakaian dan perhiasan yang aku bawa pulang setelah menikah dengannya. Dikeluarkan juga oleh Abu Sa'ibah serupa di atas sebagaimana dalam Al-Mutakab, dalam riwayat Al-Waqidi dan Ibnu Asyakir dari Atta bin Yusar radhiyallahu anhu katanya, setelah Usamah hijrah ke Madinah, ia ditimpa penyakit campak. Seketika itu ia hanyalah seorang anak kecil. Karena itu ingusnya sering meleleh ke mulutnya. Ini menyebabkan Aisyah merasa jijik. Tetapi apabila Rasulullah SAW masuk ke dalam rumah, baginda Rasulullah SAW membersihkan muka Usamah dan menciumnya. Aisyah kemudian berkata, demi Allah, setelah ini aku tidak akan merasa jijik lagi kepadanya. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad juga dari Urwah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW menunda kepergiannya dari Arafah semata-mata untuk menunggu Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu. Ketika seorang anak kecil yang berhidung pesek dan berkulit hitam muncul, maka seorang lelaki dari Yaman berkata, apakah kepergian kita tertunda disebabkan budak ini? Kata Urwah, karena kata-kata lelaki Yaman yang menghina itu menyebabkan lelaki Yaman itu menjadi kafir. Kata Ibnu Sa'ad, aku berkata kepada Ya'is bin Harun, apakah yang dimaksudkan dengan kata-katanya bahwa lelaki Yaman itu telah menjadi kafir disebabkan kata-katanya itu? Yazid bin Harun radhiyallahu anhu menjawab, lelaki Yaman itu telah murtad pada zaman Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ini adalah disebabkan perbuatan yang memandang rendah tindakan Rasulullah SAW menunggu Usamah di padang Arafah itu. Dikeluarkan oleh Ibnu Asyakir dari Urwah seperti di atas. Dalam riwayatnya dinukilkan sebagai berikut, sesungguhnya lelaki Yaman itu menjadi kafir setelah kewafatan Rasulullah SAW disebabkan pandangan rendah terhadap Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu. Dilanjutkan kisah tentang perkataan Umar radhiyallahu anhu berkaitan dengan hal ini. Dikeluarkan oleh Abu Ubaid dari Al-Hasan bahwa satu kaum menemui Abu Musa radhiyallahu anhu, dan Abu Musa telah memberikan hadiah kepada orang-orang Arab tetapi tidak memberikannya kepada seorang hamba sahaya. Maka Umar radhiyallahu anhu menulis surat kepada Abu Musa dengan pertanyaan, mengapa Abu Musa tidak membagi-bagikan hadiah itu sama rata di antara mereka? Umar berkata dalam suratnya, perbuatan seorang lelaki memandang rendah kepada saudaranya adalah satu kejahatan. Dalam riwayat Ahmad dalam kitab Az-Zuhud dari Umar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu berkata, adalah termasuk ke dalam perbuatan jahat yang dilakukan seorang lelaki muslim apabila ia menghina saudaranya. Dilanjutkan peristiwa yang terjadi antara Abu Bakar, Salman, Sahib dan Bilal radhiyallahu anhu mengenai Abu Sufyan. Dikeluarkan oleh Muslim dari Aiz bin Ammar bahwa Abu Sufyan datang menemui Salman, Sahab dan Bilal bin Rabah radhiyallahu anhum dalam satu kumpulan lelaki. Mereka berkata, pedang-pedang Allah belum lagi memilih untuk memancung tengkuk-tengkuk musuh. Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, apakah kamu melemparkan kata-kata itu kepada seorang lelaki tua dari kaum Quraisy yang merupakan pemimpin mereka? Kemudian Abu Bakar radhiyallahu anhu melaporkannya kepada Rasulullah SAW. Rasulullah SAW bersabda kepada Abu Bakar, ya Abu Bakar, apakah engkau telah menimbulkan kemarahan pada saudara-saudara muslimu? Sekiranya engkau telah menimbulkan kemarahan mereka, sesungguhnya engkau telah menyebabkan Allah menjadi murka. Mendengar sabda beliau itu, Abu Bakar radhiyallahu anhu kembali menemui mereka sambil bertanya, wahai saudaraku, apakah aku telah menyebabkan kalian menjadi marah padaku? Mereka menjawab, tidak. Allah mengampuni engkau, wahai saudaraku. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim
dalam kitab Al-Hilyah, dari Ibnu Abdul Albar dalam kitab Al-Istihab, dikeluarkan oleh Ibnu As-Sakir dari Sahib bahawa Abu Bakar radhiyallahu bersama dengan seorang tawanan melewati tempat duduk Suhaib di masjid. Abu Bakar telah meminta perlindungan kepada Rasulullah SAW untuk tawanan itu. Suhaib berkata kepada Abu Bakar, "Siapakah yang bersama dengan engkau?" Abu Bakar menjawab, "Tawananku dari kalangan orang musyrik yang aku memohon perlindungan Rasulullah SAW untuknya." Maka Suhaib berkata, "Tebasan pedang lebih layak di tengkuknya." Mendengar perkataan Suhaib itu, Abu Bakar menjadi marah. Rasulullah SAW melihat apa yang terjadi kemudian bersabda, "Aku melihat engkau sedang marah. Apakah yang menyebabkan engkau marah?" Abu Bakar menjawab, "Aku melewati Suhaib bersama dengan tawananku. Lalu ia berkata, tebasan pedang lebih layak di tengkuknya." Rasulullah SAW berkata kepada Abu Bakar, "Engkau mungkin telah menyebabkan Suhaib kecil hati dan marah." Kata Abu Bakar, "Tidak." Rasulullah SAW kemudian bersabda, "Jika engkau menyakitinya, maka sesungguhnya engkau telah menyakiti Allah dan Rasulnya." Alhamdulillah, itulah kisah-kisah tentang Nabi SAW dan para sahabat radhiyallahu anhum. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.